Video ini disponsori oleh Table Toys. Lo guys, hari ini gue bakal nge-review Songbirds Kickstarter Edition dari Daily Magic Games desainer Yuo. Game untuk 1-4 pemain, usia 8 tahun ke atas, durasi mainnya sekitar 20 menit. Langsung aja kita lihat yuk apa aja yang ada di dalam boxnya. Ada rulebook dalam bahasa Inggris, ada sejumlah token dan sejumlah kartu. Udah, itu aja. Langsung kita ke bagaimana cara mainnya. First of all, gua bakal jelasin aturan main berdua dan bertiga dulu. Untuk main berempat akan dibahas nanti. Untuk setup, acak 10 token berry ini secara tertutup, lalu taruh 5 token secara berbaris dan 5 token lagi secara berbanjar dengan posisi seperti ini di tengah area permainan. Setelah itu, buka semua token berry ini. Bayangkanlah persilangan antara token-token berry akan membentuk grid 5x5 di bagian tengahnya sebagai area hutan. Kira-kira seperti inilah. Taruh 4 kartu berry holder ini, satu untuk setiap jenis burung di dekat area hutan. Lalu, kembalikan 2 kartu spesial ini ke box karena hanya dipakai untuk main berempat saja. Ini adalah 28 kartu Songbirds yang terbagi menjadi 4 jenis berdasarkan warnanya. Dan setiap jenis nilainya berkisar antara 1 sampai 7. Nilai ini menunjukkan volume dari burung tersebut. Kocok kartu-kartu Songbirds ini dan buka satu kartu tepat di tengah-tengah hutan, yaitu di persilangan antara token berry di baris ketiga dan kolom ketiga. Lalu, bagikan sisa kartu Songbirds secara merata ke setiap pemain sampai habis untuk dipegang di tangan. Kita boleh melihat kartu-kartu kita, tapi jangan kasih lihat pemain lain. Jika kita main berdua, akan ada satu kartu yang tersisa. Itu boleh dikembalikan ke box tanpa dilihat isinya oleh siapapun. 3 token cacing, 5 token berry spesial, dan 8 kartu skor hanya dipakai untuk varian saja. Jadi untuk saat ini boleh dikembalikan ke box. Setelah selesai, setup akan nampak seperti ini. Pemain yang paling terakhir menang dalam game apapun akan menjadi pemain pertama dan permainan pun siap untuk dimulai. Di tengah sunyinya hutan, para Songbirds akan beradu suara. Sebagai roh-roh pelindung, mari tuntun jenis burung favorit kita agar bisa berkicau dengan kencang dan menjadi yang terbaik pada akhirnya. Dimulai dari pemain pertama dan berlanjut searah jarum jam, setiap pemain akan bergantian mengambil giliran hingga permainan selesai. Di giliran kita simple aja. Mainkan satu kartu apapun dari tangan kita secara terbuka ke area hutan. Kartu baru harus ditaruh tepat bersebelahan secara ortogonal dengan minimal satu kartu yang sudah ada sebelumnya. Tidak boleh diagonal seperti ini, apalagi keluar dari grid. Ambil contoh, gue taruhnya di sini. Jika dengan menaruh kartu di giliran kita, ada baris dan atau kolom di hutan yang penuh berisi 5 kartu seperti ini, maka permainan akan diinterupsi sebentar untuk scoring. Hitung total volume dari setiap jenis burung di garis yang diskor ini secara terpisah, dan jenis burung dengan total volume terbesar akan menjadi pemenangnya. Ambil token berry dari garis tersebut dan taruh di berry holder dari warna yang bersesuaian sebagai hadiah. Contoh, di baris yang komplit ini, total volume burung hijau adalah 8, total volume burung putih adalah 5, dan total volume burung biru adalah 4. So, yang menang adalah burung hijau. Jadi, kita ambil token berry dari garis ini dan taruh di berry holdernya burung hijau. Jika terjadi seri untuk volume terkencang, maka jenis-jenis yang seri tersebut akan tereliminasi dan pemenangnya jatuh ke jenis burung yang terkencang berikutnya. Contoh, karena burung biru dan burung hijau sama-sama yang terkencang di kolom ini dengan total volume 9, maka pemenangnya turun ke burung putih yang merupakan terkencang kedua. Jadi kita bakal ambil tokennya dan taruh di berry holdernya burung putih. Jika semua jenis saling membatalkan satu sama lain, maka tidak ada yang menang dan discard token berry dari garis tersebut kembali ke box. Info penting, boleh ada sebanyak apapun token berry di atas setiap berry holder ini. Back to gameplay, untuk rekap giliran, kita akan memainkan satu kartu dari tangan kita ke area hutan, terus cek apakah ada baris dan atau kolom yang komplit untuk diskor, entah ada atau tiada. Abis itu giliran kita selesai dan pemain berikutnya boleh mengambil giliran.
Permainan akan selesai saat ke-25 spaces di hutan sudah terisi semua dan token berry yang terakhir sudah dihadiahkan ke pemenangnya atau mungkin di-discard. Setelah itu, kita akan lakukan final scoring. Semua pemain kini menunjukkan satu kartu yang tersisa di tangan masing-masing. Inilah burung favorit kita. Bisa jadi ada lebih dari satu pemain yang memilih jenis burung favorit yang sama. And that's okay. Kita akan mendapatkan poin sesuai volume burung favorit kita plus total nilai dari token-token berry yang ada di atas berry holder jenis burung ini. Jadi kalau burung favorit gue warna putih, gue bakal ngeliat total nilai token-token berry yang ada di atas berry holder burung putih. Setelah ditotal, pemain dengan poin tertinggi akan menjadi pemenangnya. Jika terjadi seri, pemain seri yang volume burung favoritnya lebih tinggi yang menang. Kalau masih seri, menang bareng deh. Secara basic, itulah cara mainnya. Sekarang gue bakal jelasin perbedaan aturan untuk main berempat. Di setup, pilih salah satu kartu spesial ini untuk dipakai, plus tentukan juga sisi mana yang menghadap atas. Jika mau model family friendly, disarankan memakai kartu spesial yang warna hijau. Tapi kalau mau model agresif, disarankan memakai kartu spesial yang berwarna merah. Instead of menaruh kartu Songbirds seperti biasa, kita akan menaruh kartu spesial yang terpilih di tengah-tengah hutan sebagai penggantinya. Dengan demikian, ke-28 kartu Songbirds akan dikocok semua dan setiap pemain mendapatkan 7 kartu. Taruh juga token-token berry spesial yang bersesuaian seperti tertera di sekeliling kartu spesialnya. Jadi kalau kita pakai burung gagak, kita akan menaruh token-tokennya seperti ini. Itulah perbedaan di setupnya. Permainan berjalan seperti biasa dengan satu tambahan. Saat scoring biasa, burung spesial akan diabaikan dan tidak terhitung sebagai jenis burung apapun. Tapi saat 2 spaces tepat di sebelah atas, bawah, kiri, atau kanan burung spesial ini sudah terisi, kita akan interupsi permainan juga untuk melakukan scoring spesial. Token berry spesial akan ditaruh di atas berry holder dari jenis burung yang memenuhi kriteria penilaiannya. Dan kriteria setiap burung spesial berbeda-beda. Yuk kita bahas satu persatu. Kalau kita pakai burung gagak, jenis burung dengan volume terbesar di kedua spaces dari satu sisi akan mendapatkan poin negatif dari sisi yang bersesuaian. Contoh, kalau kondisinya begini, untuk sisi kiri, burung hijau memiliki volume terkencang, jadi dia akan mendapatkan token -3 ini. Untuk sisi atas, burung merah lain terkencang, jadi dia mendapatkan poin -2. Sisi kanan, burung putih lain terkencang, jadi dia mendapatkan -4. Jika terjadi seri seperti di sisi bawah ini, maka tidak ada yang mendapatkan token berry dari sisi tersebut. Hal yang sama berlaku untuk hummingbird. Bedanya, token-token berry spesial yang bernilai positif ini akan diberikan ke jenis burung dengan volume terkecil di kedua spesies dari sisi yang bersesuaian. Burung elang sedikit unik. 2 spesies tepat di sebelah atas dan kanannya dihitung sebagai satu grup. Begitu juga dengan 2 spesies tepat di sebelah bawah dan kirinya dihitung jadi satu grup. Saat salah satu grup sudah terisi penuh, maka jenis burung dengan total volume terkencang di grup tersebut akan mendapatkan token -4. Begitu juga untuk grup yang lainnya. Kalau terjadi seri seperti di grup atas ini, maka token berry spesialnya akan diberikan ke jenis burung yang terkencang berikutnya. Itulah burung elang. Hal yang sama berlaku untuk mockingbird. Bedanya, token-token berry spesial yang bernilai positif ini akan diberikan ke jenis burung dengan total volume terkecil di grup yang bersesuaian. Jika terjadi seri, maka token berry spesialnya akan diberikan ke jenis burung yang tersunyi berikutnya. Itulah keempat burung spesial yang ada. Token-token berry spesial ikut diperhitungkan juga saat menentukan total nilai dari satu berry holder. Demikian tambahan aturan untuk main berempat. Tentunya supaya nggak kalah seru dibandingkan main berdua atau bertiga. Having said so, itulah hal-hal dasar yang perlu kalian ketahui tentang Songbirds. Kalau kalian mau tahu lebih lanjut, gue bakal bahas keempat varian yang ada di permainan ini, plus penjelasan 2 kartu promo yang merupakan komponen eksklusif dari edisi Kickstarter di video terpisah. Linknya ada di deskripsi video ini. Tapi sampai sejauh ini, kalau sampai kalian ada yang bingung, rules yang kurang jelas, kalian boleh post di komen di bawah, gue bakal jelasin semaksimal mungkin. Ya, kiranya video ini bisa membantu dan menghibur kalian.
Bye, sampai jumpa di video berikutnya. Keep board gaming.